Mukanda mwibiji mutumine Timote. Timote mwibidi chapter wa kumudilo. Meme Paul, mupostolo wa Yesu Kristo, kudiso jambire mukolo. Mbampesha mudimu wa kumanisha bantu moyi. Udimbire mukulu mulaye badi sange ne Yesu Kristo. Timote, mwananyi munanga. Njinkutumine mukandeu, nkujingilene. Jinanga, bluse, nebupole. Byakudembire mukulu tatu, ne mfumu wetu Yesu Kristo bishindame munda mwebe. Njingele mvire mukulu twasekidila. Keyeye unyi nkwachile mudimu ne moyi mujima. Muvabankambo banyi benze. Njimwele twasekidila. Panyi nkuvuluka munya ne butuku muri tendelele jani. Chiyimpungila. Njimvuluka binsonji byebe. Meme kabidi njinjinge bikole kukumona. Bwa meme kusanka jisanka dinene. Njimvuluka jitaba jebe. Jidikaji ine lubombu. Kakwebe wabakaji Loise. Nema mwebe Enik. Bakavonaji kumpala kwebe. Njimushindikene. Wewe kabidi udinaji. Kepa ninkuvuluijene. Usonsole jipa jivambire mukulu mukupeshe. Pamva mukutente kebyanza. Bwalu nyuma. Uturi bapete kudimire mukulu. Kena utuenza bantu bajinibowe nansha. Kari nyuma wende udi utupabukole. Jinanga ne meji. Nankukwika jine bundu bwa kujadikila bantu maalu amfumu wetu. Nansha bwa kuntele meme. Udi mulukanu bwalu bwene. Kadi anji ukenga nanyi bwa lumu lwa disanka. Bilondeshile bukole budimbire mukulu ukupesha. Yeye ke udi mutusungidile, mutubikile bwa tukela bantu bende. Kabiyi bwa midimu mimpe ituva benze, kadi amu mukavo ye mumane kubilongolola kulusa lwende. Uva mutu pedi mu Yesu Kristo, kaba ibanje kufuka bintu. Kadi pinjeu mutuleje jinanga jende patoke, padi musungidi wetu Yesu Kristo mumweneke. Palu Yesu Kristo mushipe bukole bwa lufu, mutu manyisha lumu lwa disanka lwa moyi wa kashidi. Mvire mukulu mumpeshe mudimu wa buposto. Bokumanisha ne kulongesha bantu lumu lwa disankelu. Kepanje ne bwa kukengana. Kadi chena ntaketa mumabo. Bwalu njimumanye unji mutekemene. Njimushindikene. Ujine bukole bwa kulame bimpe bivoye mumpeshe. To ne kudituku ja chulumbulwelo. Myakumilele imvo mukwambile ikuleje muje ne bwa kwakula. Unanukile bimpe muditaba ne mujinanga. Bituri nabi paturi tudisange ne Yesu Kristo. Kumbaje bimpe bivobo bakulongeshe. Nyuma mwimpe udi munda mwetu. Ne akupe bukole bwa kwenza nanku. Bumu udi mumanye. Bantu bonso ba mubuloba bo Asia mbandekele. Fijele ne Hermogene kabiji. Fumu asankishe bene jiku jaonezifo. Bwalu uvo munsambe misangu ya bunu. Kavo mumvo bundu bwa pamvo mulukani. Jibe jakafika ye mu Rome. Uvo munkebe jakamu. To ne pataka mwanangana. Fumu amwambuluishe. Bwa dituku jachulumbuluilu mvire mukulu amufile luse. Wewe kabidi udimumanye bimbu. Buungi wa midimu ivoye mungenzele mu Efezi. Timote mwibiji chapter mwibiji. Mwananyi, utantamane mujinanga jamvire mukulu, jituri nadi paturi tudisange ne Yesu Kristo. Byuve mumve meme mulongeshe. Bantu babuni baba byumve. Babijadike. Nanku bilongeshe bantu bansong. Badi bamanye mwakubilongeshe bakwa. Kenga nanyi. Mudi musalayi wa moyi umwe wa Yesu Kristo wenza. Musalayi udi kumudimu. Kena ubwelekana mumalu abantu bakwa.
badie muswe kusankisha mulombodi wa chisumbu cha basalayi. Muntu dubwele mumanaya akunyema lubili. Uri mwakupeta nsala walumu, amupajiye ukumbaje mikenji ya manaya. Chidime udi ukwate mudimu mukole, ke udi ujanjila kunowa bya mubudimi. Umva bini ngambe, fumune akwambulishe bo ubishingulule byonsi. Mesu ebe ikale amukudi Yesu Kristo. Wakundalangani ya Davide. Uvo babishe kulufu, mujilumu lwadisanke lundi ndongeshe lwamba. Njinken, mbansu ikakabidi munkano bumwene bwenza. Bwalu njimanyisha bantu lumu lwadisankele. Kadika bena mwakusuika mwakuwambire mukulu nenkanuto. Kepani ngumva byonso ne lutulu. Bwajakelenga ja bantu badimbire mukulu musungule. Kemudi bubapete bobu kabidi lupandu kudi Yesu Kristo. Ne butumbi bwa kashidi. Miakwei idi milelele. Bitu ikale bafwenende. Netu ikale nende ni moi. Bitu ikale bumva makenga ne lutulu. Netu de nende bumfumu. Bitu amuvile. Yeye kabidi ne atuvile. Bitu amubenga. Yeye ne atunange. Bwalukena mwakudivila mwenda mujiye. Uvuluisha bantu bonsu malwa. Ubabele bikole kumpala kwamvire mukulune. Kanu ejanga nyimpata ya pamyako. Pata ya nunku kayena ilengelela bantu. Kadi idi amu ipambula badi bayiteleja. Ukwate mudimu bimba. Bwaba kwanyishe kudimvire mukulu. Bumwene mudimu udikaine bwa kufo bundu bwa mudimu wende. Bwalu udi umanisha mwaku wambire mukulu mubulelela. Epuka kubyakula kula bya patupu bidi bibengangana ne ditaba. Bwalu badi babyakula ne bumbuke kukakese kudimvire mukulu. Bidi bubalongesha bidi bumputa mubole udi ujunda amukujunda. Mubantu bananku muji imenei. Ne filet. Bava bumbuke munjila wa bulelela. Bwalu badi balongesha ne. Jibika jetu ja kulufu njimane kwenzeka. Ke mudibu bapambuisha kabiri bantu bavule munjila wa jitaba. Kari jita kuchikole chivombire mukulu mwasi. Kabena mwakuchinyungisha. Bava funda pune. Fumu udimu manye bene jende. Mbafunda pukabidine. Muntu yonsuri wambane. Nje muntu wambire mukulu. Ujine bwa kulekele kwenza malu mabi. Muzi bumunene kamwena amumalongo achamu champaumu. Nasha achamu chitoke chamushinga mukole. Mudikabidi amichi. Ni ajima. Akumpala badibenza nao mujimu mubibili. Makwabo mateka wa midimu ya bwacha. Padi muntu dilengeje kumalu mabi ons. Andi ntela. Neba mwangate wa midimu misunguluke. Bwalu udi wite bamfumu ne moyi mujima. Umulengelela. Ke mudiye mwakumwambuluisha kumudimu mimpe yonsu. Epuka kumashinga mabi amubunsong. Ke bakwenza malu mimpe. Ikala ne ditaba. Jinanga. Jitalala. Udisange ne bonso bajine moyi mwimpe. Batendelela mfumu. Kaji ubenga mpate ya bupale ne buchimba kane. Umanyane. Ndekelu wayi udi amumatandu. Kadi muntu duwenzela fumu mujimu. Kena ne bwa kutandanga to. Uji ne bwa kusankidila muntu yonsu. Amanye mwakulongeshe bimpe. Ikale kabidi ne lutulu. Uji ne bwa kulongeshe bantu badi bamwela mpata. Kayi ufika munda. Bumwene bapete kudimbere mukulu mushindu wakudilengeje. Ne wakumanya bulelela. Nanku ne bapate chakabidi meji malenga. Ne bumuke kumateyi ajabulu uvo mubakwate. Mubenzeje muvoye muswe. Timote mwibidi shabite mwisatu. Uvuluke bimpene. Mumatu kwanshikidilu ne mwikale dikenga dikole. Balu bantu neba jinange. Neba nange bubanji. Neba jitembe.
baditambisha bapende mvile mukolo ne batombokele baledi babo kabakuvuluka kabili bantu bavo babenzele bimpe kabakunemeka bili byachishila ne bikale bantu bamalu makole kabayineluse ne bikale bene bijana bene chikisu bene lonji balwishi ba bantu badibenze bimpe ne belanga ne bifufu bibi ne bikale bantu bachiji bene lutambishi luvule ne banange milawo pamutu pakunanga mvile mukolo ne bamweneke kumesu bubantu badibita bambile mukolo kadi munda muwabo kabayi bamanye bukole bwabadi bamwitaba nanku umuke kudi bantu abo bamwe bakudibu badi babwele munzibu ya ben batekeshe bakaji bene bita bataba badi banyingalala bwamibi ivo bubenze kale batweku ne majinga amishindu yonsu bakajabu badi bananga kulonga malu kadi kabena ne mushindu wakumanya bulelela pumuvwa yanese ne yambres batombokele mose kemudi bantu abo babenga bulelela lungenyilwa bantu abo ndunyanguke jita bajabu jijipatupo kadi kabakuya mwaba muleto walu bantu bonso ne bajingululene bantu aba mbatatakane kemuvubu bajandule kale butatakana bwa yanese ne yambrese nanku kadi wewe uvu mundonde mubimvwa ndongesha mbimvwa ngenza kabijine mubimvwa ngipachila uvo mwidikije ditaba jani lutulu lwanyi jinanga jani moyi mukole umvu nawo tuvonebe jiba jimvwa nsama jiba jivo ubankengesha udi mumanye byonso bivo bingenzekele mu Antiokia mu Ikoniyume ne mu Listra bavo bankengesha bikole kadi mfumu uvo munsungijile ku byonso bantu bonso badi base kwitaba mbile mukolo ne moyo umwe udisanga ne Yesu Kristo ne babakengesha kadi bantu babi ne benedishim ne batungunuke amu kutungunuka ne jenze bibi ne bashimangane bantu bakwabo ne babashime kadi wewe vuluka amu bimpe bivovo bakulongesha biuvo mwitabe mujadike udi mumanya kabidi bavo bakulongesha bi boli bitwadijile kubwana bwebe uji mumanye mikanda ya chijila idi mwakukupa meji ali mwakukufikisha kulupani paudi witaba Yesu Kristo boli byonso bidi mu mikanda ya chijila mbabifunde ne meji amvire mukolo bidi byambuluisha bwakulongesha bulele kubenga tupakanya kulengesha bilema kufikisha bantu kunsombelu mwimpe kemudi muntu wambire mukolo mwakumanye bimpe mudimu udiene bwakukwata neyikala kabiri ni byonso bidiye ukengela bwakwenza nabi mudimu wawo Timote mwibidi chapter mwinai njinkusengelela kumpala kwamvire mukolo ni kwa Yesu Kristo walumbulisha bamoyi ne bafwe njinkulomba mundina jadifika dia Yesu Kristo ne jabu kalenga bwendene longesha bantu mwaku wamvire mukolo amba amukwamba nasho muchikondo chimbi nasho muchikondo chibi ite bijija bantu ubabele ubakoleshe kumoyi ubalongeshe nelutulu kuyupungila bwali chikondo nechifike chabenga bantu kutelesha badi balongesha male malelela neba kebe amuchili bubashinga bobo neba disangishile balongesha bavule badi babalongesha amu bidi bubaswe kutelesha kaba kutelesha kebidi male malelela to neba abenge wakutelesha nentema yonsu mianu kadi wewe ujilame umenye byonso biujiwenza wikale nelutulu mudikenga ulongeshe bimpe lumu lwadisanga ukumbache mwebo monso mudimu udi wenzela mvile mukolo jiba janyi jakumfilabo bumulambu jakukumbana
chikondo cha mema kufwe chafiki. Njimulwange nemvite mimba, njimushikije mutanchi wonso umbone bwa kunyema. Njimula medite bato nekundekele. Pinjeu chiri chinshagile chiri amu bwa mema kupeta nsala walumu. Mfumu, uri ukosa nsambu payoyo. Ne angele kalumbandi jituku dia chilumbulwilo. Kakungele amu mema nkayanyi. Kajini ele kabidi bantu bonso badibinjile ne jinanga jiba jidiye mwakumweneka. College, bwa umpete Lukasi. Bwalu Demasa ukari mundekele. Muye ku Tesalonike. Bwalu udimutambe kusomalu apana. Crescens, muye ku Ngalet. Tite ku Dalmasi. Anuluke ke utudinende. Wangate Mark, nufike nende. Bwalu udimwa ku ngambulwisha. Nkadi mutumetishike mu Efeze. Jiba jiwafika. Untwajile chinkutu chimvo mushiye muturowase kwa Karpus. Untwajile kabijine mikanda nanga yabisebe bivunga. Alexander sende wabyamu mungenzele bibipe. Fumune amufute bilonde chile chivo imwenze. Wewe kabidi umujimukile. Bwalu uvumubenge bikole byonso bituvo balongeshe. Diba dimvu anjilumbulwile musangu wa kumpani. Muntu nasho umwe kavumute kuchanyi to. Bonso bavo banshiye. Mvide mukulu kabashi chilumbu achito. Kadi mfumu uvo pabwipi nanyi. Uvo munkoleshe mu maboko. Mbwamone mwakukobola lumu lwa disanka amu mujilu. Kulumvuisha bantu bonso babisamba bikuwa. Mvide mukulu mumpandishe mukana mwanyama wa ntambwe. Fumune ansungujile kumalu mabi onsu. Ne ambweshe buludi mubukalenga bwende bwa mujulu. Butumbi bwikale kudi mfumu kashidi. Amen. Ela Priscilla ne Aquila ne Benediku ja Onesiphore moyi. Erast vomushale mu Korinte. Mvomushiye Trofimo ku Milete. Bwalu uvo usama. College ufike Lukasa. Muvu wa mashika kawimwanje kufika. Ebulos, Pudens, Linus, Claudi, ne Benedite baba kwa bubonso, badiba nutumina moyi. Fumu ikala nebe. Jinanga jambire mukolo dishindame munda mweno.